Ou te muai faatalofa atu i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao matagofie le paia lasilasi o le au tatou au faafofoga i lenei taeao. Ia, ou te manatu e mua ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua ona o le tatou mafutaga faapena ona faaauau pea i lea taeao ma lea taeao. Ou te faatalofa aloaia atu ai i le paia lasilasi o le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua, i susu i susuga i faafeagaiga taulagi o Aofalupega, aemaise foi i lupe faalele o le Talalelei. Ou te faatalofa atu foi i le paia maualuga, le afio o lau Afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo, lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Faatalofa atu foi i le paia maualuga lava i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo, aemaise foi le afio o lau Afioga i le Taitai Sili, Doctor Sailele Malielegaoi, ia faapea foi le Vaega Faaupufai o le HRPP. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Professor Doctor Afualo Luagalau Boots Salele, ia malo lava le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Professor. Ia o le faatalofa atu foi o le paia maualuga lava lea, ia aua foi ia aiga ma latou tama, le saofaiga foi a Samoa, le pito i luma ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia e le faagaloina foi le tatou motu mai Sasae, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma lau Masiofo, faapea foi le Faigamalo a Amerika Samoa, le Maota i luga ma le Maota i lalo, alii ma tamaitai Sinate, ia o le mamalu lava lea ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui ma le Laau na Amotasi, le Tootoo o Faleula ma upu ia te oe le motu sa. O paia faataotooto ia o le tatou atunuu e le gafataulimaina e se leo o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Lenei foi taeao le alafai mai i fanuga malu o le taeao fou, lagona lava le fiafia o le loto, tatou te mafuta, aemaise lava pe a maea foi le Aso Paia, le Aso Sa, tatou malolo lea i le aso e tasi. Faapena foi ona toe faaauau le tatou mafutaga e pei ona masani ai. Malo le soifua, malo le lagi e mama, malo foi le tautua i le Atua e ala i le tatou mafutaga. E i ai le manatu maualuga, ia tatou maua se mafutaga fiafia i lenei aso tupu ma ee o le atunuu, Ia faapena ona faafofoga mai e pei ona fai atu, e le auau lava se faatalofa a Toleafoa e tusa o le tou paia ma le tou mamalu, ia a maua mai lava le leo o Toleafoa, ia o le leo lava lena tatou te mafuta ai pei ona tatou masani i lea taeao, o le alofa foi lena o le Atua. Nei taimi o le a sau se tatou pese viiga o le Atua tatou te amata ai ona faasolosolo lea o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Faamolemole Mike se tatou pese. Saunia le aufaipese mai Fugalei le EFKS. Ia, lena ua outou faafofoga i upu o le viiga o le Atua i lenei taeao mo i tatou, omai e faamalosi ma tatou tutumau ia Iesu. Lona uiga, e ao pea ona faaauau le tatou tautua, tatou puipui le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, aua o Ia foi o lo o puipuia i tatou. I le gata maualuga lenei taeao matagofie, alo mai foi i le taeao, faalogo atu foi i lagona malosi foi i le tino, ia, maua le fiafia, ta faapea, ia, sausaumalie lava le lagona masani lava, aua ne i ate i tatou. O le viiga o le Atua, aua ne i o tatou faoa le viiga o le Atua. Se mea tatou te faia, ia tatou faapea ifo lava tatou, o tatou o auauna le aoga. Aua o lena o lo o faapena ona faamausali ai le tatou faatuatua moni i le Atua, o tatou o tagata tatou te savavali, tatou savaliga umi mai le la tausaga ma lenei tausaga la lata foi le faaiuga o le tausaga e se lagona le tino, lagona lava e sao a le upu, o le fua e te lulu e te toe selesele. O a lava ni mea e mafai ona e talanoa ma foaina faapena ona tufa atu tufa mai, o lena e tupu ai le agaga o le Atua ia i tatou. E le faigofie le tatou savaliga, fai lava sina faigata ona o le luluti mai foi o faigata o lenei foi vaitaimi o le tatou soifua ma le tou ola ma le se soifua. E i ai le manatu maualuga, tatou aeae ma tatou fiafia i nei manuia. Aua ne i i ai se isi o tatou tatou te faanoanoa. E i ai lava le agaga maualuga o le malaga a le maliu ma le oti, ia o le olaga lava lena o lo o tatou ola ai. O Iesu tatou te ola ai, a o le tatou manuia pe a oo i le taimi e valaau mai loa tatou Matai faalototeleina ai tatou, tatou tama ma tina matutua i le taeao fou, te ala mai i le tiga o le tino ona lea, lea ua uma ona fai mai le Tusi Paia, tatou onosaia. Pasi loa ou tausaga ma le 70, amata loa ona e oo i tiga o le tino, ma o na tiga, ia e le taitai faatusatusalia i tiga o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ina ua maliu ma toe tu, ona o tatou lava tagata faigata. Le olaga tatou te ola ma soifua ai pea, ona alo faaauau pea le tatou feoeoea'i, tatou mafaufau i le isi i le isi, tatou maua pea le loto o faamagalo pei ona aoaoina Iesu o faaauau mai i auauna a le Atua, ia aemaise foi i le Taitai Sili ia Tuilaepa, faaaogaina pea le inoa o lenei Taitai, ona o ia pei se tilotilo i ai i fesoasoani mo i tatou, e le gata o Iesu Keriso, o ia lava o le tatou Alii Faaola, ma o ia o le faaao o mea uma lava tatou te faia, ia ona faapena lea ona tatou tilotilo i ni taitai lelei ma ni tagata lelei, faatonutonu ai foi tatou i le tatou soifuaga o lo o i ai i lenei taimi, tatou vaavaalua ma le Agaga Paia, le agaga fiafia lena, malo le usu, le agaga faafetai lena. Tatou polokalame ua le mafai ona auai mai le Afioga i le Tamaitai o le Maota se taimi, ia faapea foi ona saunoa atu Ainuu pei o tulaga masani, taimi nei o le tatou polokalame, fuafua mai foi le Afioga ia Atatanoa, pe a uma foi se malu taeao faaleagaga tatou te talatalanoa ai. O le tatou polokalame o lo o faataatia ma tatou savaliga, lea la tatou oo atu i le aso 15, faamanatu ai le aso pogisa. Ia tatou manatua pea lenei aso, fai ma taiala ia tatou, aua ne i mafai ona lepetia le tatou sa i le lumanai. E aoga mea e tutupu e faatonutonu ai le tatou agai i luma. O mea uma lava e tutupu, e leai lava se mea e tupu fua. E amuia foi tatou ua tutupu mai nei mea, ua tatou vaavaai ma tatou ola ma tou soifua ai. Aisea? O mea alofa ia le Atua tatou te le iloa, e leai se isi o tatou tatou te malamalama ai, na o le Atua Silisili Ese, o Ia e ona uma ia plan ia, pei o mea foi na tatou talatalanoa i le Aso Sa, na fesiligia ai foi le Afioga i le Taitai Sili, o Doctor Sailele Malielegaoi, ia se i tatala mai lana tofa i le tala na ia Mose, pe na afio foi Mose i luga o le mauga, i le faapena ona talatalanoa ai ma le Atua. Pei o mea faapena e ao ona tatou mataala ai, tatou fetufaai, faamanatu atu, faamanatu mai, tusi atu, tusi mai. O le tatou soifuaga na e puipui lava e tatou tatou. E leai lava se isi faapea e alu alu lava sau se isi faalelei, leai, e faalelei lava e tatou member o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, tatou fetufaai. O a lagona tatou te fetufaai ai, o mea na mai le Agaga o le Atua, mea lelei. Tatou te talitonu foi, tatou te faamalamalama, tatou talatalanoa foi i mea faapolokiki, ia o mea ia tatou te aoga leaga e aafia ai le tatou mo le lumanai. Vaai pe na fai sou sao, ia pei o le mea lena e tatau ai ona tatou fiafia ma tatou olioli, ia ma tatou mafuta i le tatou polokalame. E ui lava na faatauvaa le tatou polokalame, ae le faatauvaa le silafaga o le ati a le Atua. Mea ia aua ne i galo ia tatou. Me i ai se toatasi po o se toalua, faapena ona auai le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, o Ia e oga le poloaiga, o Ia e oga le malelega, ia tatou fiafia la i lea. Po o le a lava le tele mai o le fili ma le tiapolo, ae i ai lava Iesu i totonu o le tatou polokalame, o se mea sili lena ona fiafia. Tatou te le vaai i foliga, faafoliga, tatou te le o i le tulaga na tatou te o i le tulaga i totonu o lou loto, ia mama. Afai foi na e vaivai, atonu e aoga le tatou fetufaai, fetufaai, ia na o lo o oo atu ai le alofa o le Atua ia i tatou taitoatasi, fesili ifo, fesili ae, i se a ua tatou mafuta ai, tasi lava le auga o le momoli o le viiga i le Atua. Lea la sau se tatou viiga o le Atua, ia ona tatou see atu lea i le tatou malu taeao, ae tatou te le i paia atu foi le Afioga i le Atatanua Tesa. Malo lava, malo foi le onosai. O le viiga lena a le Atua na saunia e le aufaipese mai i Taga i Savaii, le aufaipese mai Paia i Savaii i le Ekalesia Katoliko i lalo o le taitaiga o le afioga foi o le le afioga i le Tiakono ia po o le afioga foi o le alii faipule, Susuga ia Talitonu Suluape. Na viiga o lo o tau mai ai tatou i lea taeao ma lea taeao. O mafaufauga faaleagaga po o se manatu foi le a tatou agai tatou te talatalanoa i lenei taeao. Ia, e ese foi lenei taeao pei o upu o le pese, e te ala mai lea taeao, ese foi manatu, ese foi lagona, ese foi le faasinomaga le Agaga Paia o le Atua i lenei foi taeao. Nei la taeao tatou te mafaufau i le tala foi lena le tala lea i totonu o le galuega, e 22 lona mataupu e 6, ia lona fuaiupu, o le galuega e 22 lona mataupu e 22, ia a o lona fuaiupu e 6 ma le 11. E faapena ona tatou mafaufau ai pe a faapea e i ai sau Tusi Paia, ona sue atu lea o lau tusi i le Galuega 22 lona fuaiupu e 6 faagata mai le 11, e amata la faapea ona lona faitauina ma manatu o lo o i ai, e aoga foi tatou te faatonutonu ai foi ma tatou mafaufau i lenei tala ma lenei foi tala ua lausilafia e le mamalu o le atunuu. Ae aoga foi e aoga tatou te toe mafaufau ai fesoasoani ai tatou i le taua o lo o tatou tau ai mo Iesu ia ma tatou tutumau ai mo le tatou Alii Faaola. Fai mai, ua ou alu a'u, ua ou alu a'u ma ua latalata i Tamaseko, o le tutotonu le la ua faafuasei ai ona pupula faataliolio mai ai ia te a'u le malamalama tele mai le lagi. Ona ou paʻū lea i lalo o le eleele ma ou faalogo atu i le siufofoga ua faapea mai ia te au, Saulo, Saulo e, se a le mea ua e sauā mai ai ia te au? Ona ou tali atu lea, Le Alii e, o ai ea oe? Fetalai mai ʻo ia ia te au, O aʻu lava o Iesu le Nasareta, ua e sauā mai i te valaauina ai lea. Ua ou iloa lava e latou sa ia te au le malamalama, a ua le lagona e latou le siufofoga o lena e fetalai mai ia te au. Ona ou fai atu lea, Le Alii e, se a le mea ou te faia? Ona fetalai mai lea o le Alii ia te au, Tulai ia oe ina alu i Tamaseko, tauina atu ai ia te oe o mea uma lava ua tofia ia te oe e te faia. Ua ou le toe vaai ona o le pupula o le malamalama, ona taitaiina ai lea e a'u e i latou sa ia te au, ua oo atu i Tamaseko. O le tala malamalama pei o le mea sa tupu i le ia Paulo, suia mai lona igoa ia Saulo, ia Paulo, pei o le tasi lena tala a tatou te faapena ona faatauaina e tatou ia tatou manatunatu ai po o le a le anotonu a o le a le feau o lo o mai ai ia i tatou ma lena taimi seia oo mai lenei taimi. A faapea e sue foi lau Tusi Paia i le Mataio e 23 o lona fuaiupu e 13, Mataio 23 lona fuaiupu e 13, o lo o i ai foi se vaega e aoga foi ona aoga mo tatou matumatugatuga ia ma tatou faasoa faaleagaga i lenei taeao. Oi talofa ia te outou tusiupu ma Farisai o tagata faafiamiotonu, auā ua outou pupuni le Malo o le lagi, aua tou te le, auā tou te le ulu atu i ai outou, ua outou vavao foi i e e ulu atu i ai. O le manatu foi lena o le taofiofia o tatou, taofiofia o tatou i nisi o tagata o lo o faapena ona faaaupegaina e le tiapolo. Lea la i ai le Mataio lea tatou mafaufau i le tala nai lea faatoa uma ona tatou faitauina, ae tatou mafaufau foi i le tala mai le Feagaiga Fou, Oi talofa ia te outou tusi upu ma Farisai, tagata faafiamiotonu, auā ua outou pupuni le Malo o le lagi, auā tou te lē ulu atu i ai outou, ua outou vavao foi i e a ulu atu i ai. Lona uiga, e i ai foi tagata faapena o lo o i ai i lenei vaitaimi o le tatou soifuaga. E, o latou o le au Farisai, o lona uiga, o latou o faifeau, o latou o tagata popoto i lena vaitaimi, o tagata na latou te poto tausi Tulafono ma latou poto foi le Afioga Paia a le Atua. Ae fai mai, e latou te pupugiina foi tagata e o i le Malo o le lagi. Pei o se auauna lea i ai, ia, lea tatou te vaavaai ai lava i le mea o lo o tutupu i lenei vaitaimi. Ioe, e te latou te fia alu i le Atua, ia, ae ese foi auala o le tiapolo faaupegaiina ai foi tatou. Ia ona faapena lea ona faigata ona e alu. Le mea lena e lelei ai, a alu atu le mea e te faalogo atu lava e le sao ai lou agaga, tele lava le avanoa e tuu mai le Atua e te agai ai, e te suesue le mea e te maua ai le ola e faavavau, e te maua ai ia lou saolotoga pe a uma lenei olaga o tatou ola ai. Ia, o le faamanatu mai, faitau le Mataio lena. O le manatu autu la, i le tatou talatalanoaga ma se tatou mafutaga i lenei taeao, ua tagi Iesu ma valaau iā Saulo. Ua tagi Iesu ma valaau iā Saulo, Saulo, Saulo e, se a le mea ua e sauā mai ai ia te au? Ua faafia ona tagi Iesu ia i tatou. Tagi atu Iesu ia te oe, aisea ea le mea e te le manatu mai ai te au? Tagi mai foi Iesu ia Toleafoa. Leai lava se isi o tatou e le o tagi ai le tatou Alii Faaola, le gata i le sasao faaafi le tatou faamaualuga, le sasao faaafi le tatou le loto faamagalo, ae o tagi ai Iesu, ua faamanatu mai ia i tatou, ia, o mea na na tagi ai Iesu, tagi le tagata ua tetee atu, tagi le tagata e le malamalama. Ioe, o le manatu autu lena, ua tagi Iesu ma valaau ia Saulo, Saulo, Saulo e, se a ea le mea ua e sauā mai ai ia te au? E mafai ona faapea, Ua fuaʻoe oe ia ma tau foi oe o Saulo. A, tau lava e oe ia oe o Saulo. Ioe, aisea ua e faafia ona tatou sauā i le tatou Alii Faaola? Faafia ona tatou le usitai? O le autu lena o le a tatou talanoa i lenei aso. O Saulo, o le igoa muamua po o le igoa tuai lena o Paulo. O Paulo lea e tautaua i le Feagaiga Fou. O le aposetolo na tofia e Iesu mo nuu ese. A o le i valaauina la Saulo e avea ma aposetolo nuu ese, o ia se tasi o taitai luga ma maualuga lona tulaga e pei o se minisita i le Malo o Isalaelu. O taitai nei o lo o latou faia faaiuga a le Malo o Isalaelu. E le gata foi i lea, o Saulo foi o se tasi o le au Fariseo, o e o lo o tausia ma faataunuuina tulaga tau i le Tulafono po o le Loa, aemaise lava le sauaina o le au Kerisiano. I pō ma poupou o le Talalelei ina ua afio ae Iesu i le lagi, o Saulo e le o se soo na mafuta pe na faafesagai lelei ma Iesu, pei o isi soo e toa 12 o le tatou Alii Faaola. O le maemae ma le toafuli malie o le loto ita o Saulo i le fia faamata'u pea ma faasioti le au Kerisiano. O lea na ia tapa ai i ni tusi faataga mai le Ositaulaga Sili i tatou i Ierusalema ina ia mafai ai ona saisai so o se Kerisiano o lo o i Tamaseko ma aumaia faapagota i Ierusalema e faaoo ia te i latou le faasalaga. O mea uma na sa i le mafaufau o Saulo, ia, tatou te iloa uma, faapena foi tatou, ua tagata e faufau, e i ai ona plan leaga, faasaunoa le nuu o le Atua, tagata lolotu, ia lea ua aoao mai, le agaga lena Saulo, se a ea le mea ua e saua mai ia te au. Se vaega lena taua tele tatou te mafaufau ai i le saua o lenei tagata o Saulo. Ia, o le malaga la lena a Saulo e pei ona tatou faitau ma faalogologo ai, lea na taia ai loa e le malamalama ese mai le matautia, ma faatauasoina ai loa ona mata, ia ma faalogo atu loa i le leo o faapea mai ia te ia, Saulo, Saulo e, se a le mea ua e saua mai ai ia te au? Ia, masalo ua leva ona faatauaso tatou, ioe, faapea atu, bye bye, o le a le mea ua e sa, o, po tatou uma lava, la ua leva ona, a, ia, ae tatou, tatou mafaufau i le tala lea e fesoasoani ia i tatou, tatou te manumalo ai i le agaga leaga ma le taua o lo o tatou finau ai nei. Ia e faapau le tala lena, o i ina loa na faatoa talitonu moni ai Saulo i le Atua, Ma faapea ifo loa i lona loto, e moni lava le talitonuga o tagata Kerisiano. O i ina la na liua ai loa Saulo e avea ma Kerisiano ma suia ai loa lona, lona igoa Iesu o Saulo ia Paulo. Ia lea la ua maua le autū o le tatou, o Paulo, ia o tatou iloa uma lava Paulo o le aposetolo sili lea ona tautaua i le Tala Faasolopito. Ia, tatou agai loa la ia Paulo e faatea ese loa ia Saulo. Ua ua mai lenei tala mo i tatou i lenei taeao, se i o tatou toe tepa ma manatunatu lelei i ai, ona o nisi o taitai o le tatou Malo ua lē talitonu e i ai se Atua. Ae afai foi e faapea mai e talitonu i le Atua, ia, ua na o se pepelo e malupuipuia lelei ai, ia, po o se safety lie. Lona se pepelo vina le tau na puipuia i latou i ni faamatalaga suamalie ma ni upu le moni, latou te faaaogaina le suafa o le Alii e maunu mai ai mea e mananao ai. Pei la le pati a le FAST po o se tala faataitai. O lenei pati o le FAST o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua na o se Atua e faatumu avanoa, faatumu pu, ina ia tosina atu ai tagata e faatino mea la e mananao ai, ae leai ma se agaga o ni uiga po o ni amioga moni faale-Atua o atagia po o susulu mai ai. O le tulaga lena nei i ai, pei o se tala faataitai i fina le tatou te tilotilo ai, se ata sili na manino tatou te malamalama gofie ai o latou amioga ma manatu faapaupau. O tagata faapaupau, o tagata e mananao ia faia e le Atua mea e mananao ai, ae le mananao e fai mea la e fai mai ai le Atua e fai. Leai se talitonuga faamaoni i le Atua. Ua latou fulitua i le malamalama, ia, tatou aganuu, sa taitaiina Samoa mai anamua, ua latou fulitua foi i le malamalama o le au kerisiano o le Atua, o le Faavae, o le Malo Samoa, o se feagaiga tusitusia lea i le va o le Atua ma Samoa. Lea tatou te iloa lelei, tatou agai atu i le faamanatuina o le aso Pogisa, o le meatotino o si o tatou atunuu, le tatou Faavae. Ia lea ua tatou iloa le mea ua tupu i le tatou Faavae, ua aveese e le Atua, ae tuu ai latou i totonu o le Faavae. Faavae le Atua o Samoa. Faavae i le Atua Samoa. O fea o i ai nei la le Atua i faiga a le Faigamalo o le FAST? O fea o i ai? Pei o le ata lena tatou te tufa ai ma tatou. Tatou, tatou te talatalanoa sao lava. Tatou te le faataminomilo fua ia mataupu. Tatou o a sao lava ia tatou iloa ai le taua o le tatou finau, tatou agai atu i le faamanatuina o le aso pogisa, ia po o le aso lea na faapena ona faapogisaina ai tatou e le tiapolo. Lea la ua tatou talatalanoa i faiga ia na faia e le Faigamalo o le FAST, ua aveese foi e Satiu ma le FAST, ua faateeteeseina e Satiu ma le FAST le Atua ma Samoa. Lea tatou manino lelei le mea le aua ne i faataetaealuga, aua ne i tatou o faataetaealuga, ia tatou o ma le manino lelei o le faavae ua faateeteeseina e Satiu ma le FAST. Tatou ma le Atua i le tatou Faavae. O le mea moni ia na, ua leai le Atua i totonu o le tatou Faavae. Ua faateeteeseina e Satiu ma le FAST le Atua ma Samoa. Aemaise lava le Atua mai nai o tatou tuaa, ae saofai ai loa Satiu i le va lea. Ioe, nai tatou tuaa, talofa e. Talofa e i si o latou taumafaiga, talofa e i mea na latou faia auā tatou. Auā tatou. Ioe, na safa o tatou matua ma tatou tuaa, na safa le sailiga o le Malo e faavae i le Atua. O le latou Malo lena. Tatou, tatou te solisoli i tulaga vae. Lona uiga tatou te mulimuli i o tulaga vae na faia e tatou. O le a le mea ua tupu nei? Tasi lava le tagata. Tasi ai le tagata faatasi ma se tasi o Vaega Faaupufai ua tatou silafia uma, ua latou aveesea le Atua, le Atua lea na amata mai ai le tatou atunuu. O le faavae foi lea na tuualoia e le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Sailele Malielegaoi, ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, le 31 paia totonu i totonu o le Faavae ia faamausaliina ai mo i tatou. E le i faia mo latou, e le i faia mo se Vaega Faaupufai, na fai mo tatou, mo Toleafoa, tatou ia tatou te faalogologo ai. Lea la tatou vaai i le taua, le taua o le Atua i totonu o le tatou Faavae. A toe afio le Atua i totonu o le tatou Faavae, o le a le isi mea? Ua malu Samoa. Tatou vaai i mea o lo o tutupu faaituau, o le mea lava lea e i ai. Mafua mai, tasi le tagata ma lana pule ua aveese ai le Atua ma le tatou Faavae. Lagolagoina e se tasi o Vaega Faaupufai, lea tatou te iloa ai o le FAST. Ia, o lena, ae saofai ai loa le tama o Satiu. Ia, talofa i nai a tatou tuaa na lailoa i le tau, le mafaufauina ma le tuufaatasia ma le faaeteete o latou moomooga ma saafiafiga alofa ina ia o tatou savavali fiafia ma le fealofani i taimi nei ma le lumanai. Ua a nei la, ua masofa, ua malepe, ua nuti lilii faiga a Satiu ma le FAST. Ua le gata ona toso faatātāese le Atua mai ia Samoa ma lona Faavae, a o lea foi ua ave i le Faamasinoga. O lea foi o le a toe ave foi e latou tulaga o tatou faalogo ai foi, o le family a toe ave foi e apili, e apili foi le tulaga lea ua i ai ia le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Sailele Malielegaoi, faapea foi le hero ia Lealailepule, fai mai le a toe o foi e toe apili. Talofa e i si o tatou alii, aisea ea ua saga saua ai lenei tagata, nei tagata, aisea ea ua soona faia e lenei Pati ia ia uiga faapenei i le Atua. O lea ua le gata le aveese o le Atua, ae faapena foi ona matuai Tetee lava, tetee lava mai le amataga e oo mai i le taimi lenei. O lea ua na, ua na o le talau o tagata i le faamasinoga, lea foi ua faasaga atu le Atua ma Lana upu folafolaina e mimilo ina ia avea ma upu solitulafono. Lea ua tatou vaavaai ai nei, ua faaaoga le Suafa o le Atua e faapena ona mimilo ai upu, a o upu faasolitulafono. Fai mai le manatu autu, ua tagi Iesu ma valaau iā Saulo, Saulo, Saulo e, se a ea le mea ua e saua mai ia te au? E faapena le mea lea e tupu nei, ia, i le tatou Vaega Faaupufai lea, ia, ma, ma le latou vaega atoa, fai mai, Sautualasi ma Atualasi ona tutulu le Alii ona o oe. E aemaise foi le tatou Palemia ma le tatou Sui Palemia, tatou Fofoga Fetalai, faipule uma o le vaega lenei o le Pati lea o le FAST. Faapea, faapea e lagolagoina e le FAST. Oh, talofa e i le au tapuai a le FAST. Ua tatou iloa uma nai tagata o lo o lagolagoina lenei Pati. Ioe, toeitiiti lava nai, nai tagata leaga, toatele o tagata o tagata lelei, latou te le o malamalama i le matautia o le tiapolo o lo o faapena ona tupu mai totonu o le Vaega Faaupufai lea. Sa matua tutulu lava Iesu a o totuli ma ifo faifeau, o le mata maligi na tupu e tagata uma o le atunuu, le masii atu le ao o le Malo ma lona masiofo. Sui Ao ma lona foi faletua, mafutaga soofaatasi o Ekalesia, aemaise le loaloa o le atunuu, tama ma tina faapea fanau o Lalovaoa. Sa matua lagona le loto mafatia, ia, ae sa na le faatauvemu lava o le vaega lea, faatauvemu mai le tiapolo, faatauvemu mai, ioe, e ifo. Ua ifo faifeau, ua tootutuli faifeau, ua savali le ao o le tatou Malo. Ioe, faapea foi le tatou sui ao. Leai se isi e le i maligi loimata i lea aso, ae talie i ai le tiapolo, kalikalie mai ai. Aisea? Ua tau le mea na mananao ai. Faaaogaina o le Suafa o le Atua e fai ai mea e mananao ai. Ae le faia mea e manao ai le Atua. Sa matua maligi loimata, le matua talitonu lava ua matua maligi loimata o le Alii ma valaau. Saulo, e mafai ona faapea o la e valaau mai le tatou Alii faapea, Laauli, Laauli, Fiame, Fiame, Tuala, Tualae, Papalii ma Sepau, Papalii ma Asepau, faatasi ai le FAST. Sa tiu ma sa tiu, sa tiu e, se a le mea ua outou sauā mai ai ia te au. E mafai ona faapea le tatou, o le valaau lena a le Atua, o le valaau lena a le tatou Alii Faaola. Ioe, na valaau ia Saulo. Ou te talitonu foi, o le valaau foi lena o lo o valaau ai Iesu ia i tatou, i le mea o lo o tupu mai i si o tatou atunuu. Ae se a ua outou faapolioligia ai lau pule i lou nuu o Samoa i upu e le o i ai se poto. Toe faafoi e le Atua tatou. Toe faafoi e le Atua tatou. Ia aua tatou te popole, e le tautigaina se loia e faamalamalama tatou, e faamalamalama a tatou le Agaga Paia o le Atua. Ke le tau alu fua se faifeau e faamalamalama oe i le mea ua tupu, aua e mataʻu, latou te le fia manao e faamalamalama tatou. Toatele o faifeau la i ai, e mumusu e faamalamalama tatou. Aisea? Lea na tatou faitau le Afioga Paia le Atua ia Mataio, le manao tatou te o, le manao tatou te o i le lagi, le afiaʻaga a le Atua. O le toatele lena, o le musu e faamalamalama tatou. Ua e le faamalamalama tatou e le FAST, e le faamalamalama tatou e latou ia, leaga e solitulafono. E le o faamalamalama foi tatou i le tele o faifeau. Leai. Toeitiiti lava nai faifeau o lo o faapena ona i ai le latou agaga e faamalamalamaina i tatou. Aisea? O latou o lo o pupugia le fanau a le Atua e atu i le Atua. Lea la e i ai upu ia na tatou talanoa, aisea ua outou faapolilugia ai lau pule i lou nuu o Samoa i upu e le o i ai se poto. Soli faavae, soli tulafono, ae faaaoga le malelega a le Ao o le Malo, ai ua expire. Ioe, tofotofoga na tatou te iloa ai le mea lea ua tupu. Aisea ua outou fiafia ai e faasala tagata ua amiotonu? Se a mea tou te fiafia ai e faasala tagata ua amiotonu, ae faasaoloto tagata amioleaga? Aisea? Aisea ua outou faapologa ai Samoa lou nuu iā outou i faiga eleelea ma le matagā, le lē alolofa ma le, ma le faapito aogafa? Aisea ua outou aumaia ai tu ma aga faasisifo e faagaioi ai Samoa lou atunuu pele, ua uma ona tofi le tatou atunuu? Aisea ea ua outou lē tausia ai lau poloaiga, ia e ava i lou tamā ma lou tinā e faalevelevaina ai ou aso i nuu e foaina atu e le Atua ia te oe? O upu na tatou te faatauaina pea ma faatauaina pea. O le aveesea mai o le Atua mai le Faavae, o le aveesea foi lea o le malamalama, po o le light, o le mataisau, po o le silafia, po o le poto o le Atua mai iā Samoa. O le aveesea mai foi o le Atua mai le Faavae, o le aveesea foi lea o le alofa o le Atua, love of God, o le Atua mai iā Samoa. Aua o le Atua, o le malamalama ia o lo tatou poto. O le Atua foi, o Ia o le alofa, He is love. O le alofa lea na faaalia i le aso 15 o Setema i le 2022, lea la tatou agai i ai, e aveesea ai, e aveese ai e le Atua ia mea uma mai i le FAST po o le Malo, ma o lea na faapogisa ai loa Samoa. Ia, le tatou pati lea o le FAST, matua faapogisaina o latou mafaufau i mea lelei e tatau ona fai. Ua leai se malamalama o le Atua i o latou manatu, ua sola le tofa faaleaganuu e malu ai tagata ua sala. Ua aveesea mai ia te i latou le alofa faale-Atua e te alofa atu i sina ipu vai. Ua siliga taliiseu lea fautuaga alofa. Na o lagona ua faasofia ma ua faatumulia i faiga faasisifo po faa-Wesley tatou e faatino ai le fia taui ma sui, lea la ua i ai le FAST ma leoleo i le taimi nei. O Samoa na auai i aso ua tuumumusu, tuumumusu mai o tatou faamatalaga, o ai ea tatou? O tatou ea o ni Samoa moni po o ni tagata ese ua soona fai e faapea ai tatou? Le atunuu pele o Samoa, ou te mitamita ai ma ou faafetaia le Atua ona ua ou fanau a'u o se Samoa, a o lenei ua ou le mautinoa. Aisea ua faapea Samoa? Aisea ua faapea ai si o tatou atunuu? Talofa e, Samoa ne o tatou tuaa ua failagi le folauga i le silasila ifo o latou fofoga ma le maligi o loimata i le tulaga faamomoiloto na oo i ai Samoa i lea aso pei ona tatou tatou atu e faamanatu. Talofa e ia Samoa, ia te outou matua ma le ausinasina o lo o soifua mai pea. O tatou fanau lenei ua faaleagaina le latou lumanai, faaleagaina foi outou tautigā faatasi ai ma tatou tuaa, ua sii le tā, ua taia ai tatou e le fanau. Ua leai se ava i matua, a o se matau foi i le Atua se o tatou vaaia foliga o le FAST. O se aso e le mafai ona galo, aua o se aso ua pupuni ai la le amiotonu e le faigamalo o le FAST mai le susulu atu o lona malamalama i o tatou tagata. Ua latou pupuni foi ma ulufale atu o tagata i le malamalama o le Atua ma Lona Malo. O le faigamalo lenei o le FAST o tagata ua latou avea le mea sese ma le pepelo e fai ma mea amiotonu, ae fai le tala moni ma le tala sao e avea ma mea pepelo. O tagata faafia amiotonu, o le a ea se tala a Iesu i nei ituaiga tagata? Le a ea se tala i le tatou Alii Faaola i ia ituaiga tagata? Lea ua apoapoai mai le Mataio i le 23, lona fuaiupu e 13, Oi talofa ia te outou tusi upu ma Fariseio, tagata faafia amiotonu, auā ua outou pupuni le Malo o le lagi, auā tou te lē ulu atu i ai outou, ua outou vavao foi i e e ulu atu i ai. Ia, o le talitonuga o le au tusi upu ma le au Fariseio, e lē sao atu se tasi i le Malo o le lagi pe a le ui mai ia te i latou. Lona uiga, ia usiusitai i uma latou faatonuga, talofa e manatu i latou, e sao i latou, e sao foi i latou i le Malo o le lagi, ia o le tatou polokalame, liai. Latou te lē sao i le lagi, leaga lea ua uma lava ona tusi lelei i totonu o le Tusi Paia laina ia i le Mataio 23, mananao o le au Fariseio ia usitai atu tagata ia latou ona sao lea i le lagi, liai. Ia tatou usiusitai i le Atua. O manatu o tagata, aua ne i o tatou usiusitai, aua tatou te lē sao ai i le lagi, tatou te usiusitai i le upu o le tatou Alii Faaola. O latou nei, o lo o taofia tatou tatou e o i le lagi. O latou foi ia e latou te fofogaina le Afioga Paia a le Atua, o lo latou faia foi, tatou vaaia foi nisi, nisi o le au Fariseio po o nisi o faifeau ua tatou vaaia, ua tapunipuni ai tatou i tatou te o i le lagi. Ia aua, aua, aua. Ia manuia le aga atu i le faamanatuina o le aso pogisā, o le aso e faapena ona manatunatu e le tatou atunuu, ia aua, aua ne i toe tupu mai se mea faapea. Tatou iloa lelei, pau le auala e mafai ai ona toe faafoi le Atua i totonu o le tatou Faavae, o le toe foi mai o le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia faafualoa le suafa, faafualoa ia le soifua o tatou taitai o lo o finauina le amiotonu a le Atua ia toe faafoi Samoa i lana Faavae. E le o le mea lea tatou te vaavaai ai nei, fai mai e toe faafoi i tua Samoa i le tulaga o tatou iloa le pagatia sa i ai, tatou tuu i luma o le Atua, ia manuia le aga atu i faamanatuina o le aso 15 o Setema, ia i le nai aso o lo o totoe e faamanatu ai le aso pogisa, ia faatauaina i o tatou mafaufau o nai manatu na mai le Afioga Paia i le Atua, tatou te mafaufau ai, fesoasoani ia tatou malamalama i oo atu lea aso, matua malamalama uma tama ma tina o le Maota o Samoa viiga o le Atua i le faatauaina o tatou toe faafoi le tatou Atua i totonu o le tatou Faavae. Ia manuia lava lenei aso, manuia foi taualumaga o lenei aso, ia ae faasoifua ma se tatou pese Mike, faauma ai foi lenei polokalame, ia ona ou valaau loa lea ia Atatanoa Tesa aua foi tulaga masani o le tatou fesootaiga. Faafetai lava. O le viiga lena a le Atua mai le Vaipese a Sagata Maria mai i Vaimoso i Faleata, ma le Vaipese a St Mary's. Ia o le pese lena o le pese faa-Toga. O le pese faa-Toga, usuina le gagana Toga, ia o le pese i na'i le Tinā Paia, ia po o le Tinā foi o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, o Maria lea e faasuafaina ai lenei aoga po o lenei kolisi pei ua lausilafia foi i le mamalu o le atunuu. Ia, o le taimi nei e le i maua le tatou fesootaiga ma le Afioga i le Atatanoa Tesa, se taimi toeitiiti ia te iloa Atatanoa masani lava ia lona taimi masani na tatou talanoa ai, o le ta o le 8 a tatou nei i Sini i Ausetalia. Ma te manatu foi lava i le silafia foi e le mamalu o le atunuu ia le tatou lulu pei ona i ai. Ia o lea e te vaavaai atu i ai, le uma lou fiafia ma le fia matamata i le tatou taumafaiga na i ai, ia le tatou seleni na maua mai i le tatou taumafaiga mai le uluai taimi sa faapena ona faatauina ai le tatou lulu, ia po o le lulu foi ua faasuafaina o le sailiga o le amiotonu o le Atua i ala i finauga o lo o fai nei, ia o tala fiafia ia i tatou, ia ua maua le tatou $128,000. 128,820 820 15 sene. Tele lena tupe, $128,000 ma ona tupu ua maua i le tatou taumafaiga. Lona uiga e ta te ofo ma ta mafaufau i le Atua, ia o tatou ua tatou tuufaatasia ia lenei lulu, tatou manatu, ia o nei lava i le Maota o Samoa, o viiga o le Atua lena. Talitonu foi o oe i Niu Sila, ia masalo pe ova atu i luga se seleni na maua foi i le latou foi taumafaiga, ia faapena foi ia Melepone, ia aemaise foi ia Kuiniselani, ia o fea lava le mea na faatau ai ia tusi a lenei lulu, ia ou te iloa lava o lo o faapena ona sili atu ni seleni latou te maua, a o tatou ai ia le Maota o Samoa o viiga o le Atua, $128,000. Ma ona tupu, ma ona tupu lona uiga, toeitiiti lava tatou maua le 129, 130. Ia a tuufaatasi la ma le tatou seleni mo le tatou $25,000 i le tatou resitala. Ia faapena foi nai fesoasoani na muamua atu, laitiiti lava, a tuufaatasi uma le tatou tupe atoa lea, toeitiiti lava tatou maua le 170,000 na tou tauaoina i le alofa ma le agalelei. E nisi o tatou pei ona faamatalaina se tasi foi o tina, e maua lava ia te ita le loto, ta te alofa o vaai tina pe uma lou tina, savalivali mai si loomatua faamalolo mai i le pogisa ina ua manava. Ma atu lea ma ainuu e pei le mea na valaau mai si tina e alofa ua faalogo le afamuta tatou pepa. Ia sa ou tilotilo mai i tina ma ou mafaufau i lou tina, talofa e, tala si tina ia te au, a Toleafoa, ataata fai mai, ia, ua leva ona faaputuputu lau tupe, faatau ai sau tusi lulu ou te lagolago ai le amiotonu o le Atua. Le faatoa atoa lea lau $100 ma le $50 e lesitala ai. Lea ua tuu atu ia, ia a ua leai sau meaalofa, o au e lelei lou fai pai, ou te alu atu e momoli atu se pai i le polokalame, ioe, e te lua taumafa ai. Ae na o le tasi lava lau tusi, ioe, lagona ai le loto o Vinetalofa e ua toe mafaufau i si ata tinā, ioe, ua aumai atoa lava. Ua leva ona faaputuputu, lona uiga na faaputuputu mai ai le tupe si tinā mai lana penefiti. Ioe, na faalogo loa o le a faapena loa ona faalogo loa le tinā faapea o le a, o le a uma le taimi e, le a uma le taimi finale, ia ona valaau mai loa lea o le tinā, tinā, afai ua e faafofoga mai, faamanuia lava le Atua ia te oe ma tinā uma lava o le tatou polokalame. Tinā uma, lea na ou faamatala lenei tinā, ona ua ou tei, o le Aso Faraile na tupu ai le mea lena, ia a o le Aso Sa lea na faamuta ai le tatou faamoemoe. Ia, faamanuia le Atua i tinā uma lava o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, ma le taele o fatu o Toleafoa ma Ainu'u, faatasi foi ma Ataatanoa le Tesa ma le atalii ia Mike. Momoli atu faamanuiaga mo outou tinā uma lava, aemaise tinā na latou sailia lenei seleni, na outou faafofoga mai i le tou seleni, ioe, o le galulue faatasi, ona o le a? O le aveese o uiga faaalatua ma toe faafoi mai le tatou Atua i totonu o le tatou Faavae. Ia faapea foi tamā, o le isi tamā, ia, na mai ana pepa $2,000 lana tupe na alu, ia, ae toe vili mai lava e toe avatu le isi ana $1,000 na lafo mai, 3,000 lana share na alu i lenei lulu, nei e tamā, ua litaea mai lana galuega. Fai mai na ia, ese lou fiafia i le igoa o le polokalame. O le sii ai le viiga o le Atua ma e ese foi lou fiafia i le agaga o lenei lulu o le sailiga o le amiotonu. Ia o tatou te le o e finau. Ona le pau lava ia o mea e oo ai le tatou taumafaiga, o le tatou saosao sina seleni faatauvaa e tuu atu i o i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, atonu e talitonu lava, ia, e laitiiti lava le tatou faitau, ia, a o le amiotonu o le Atua o lo o silasila mai i le na lafo lana seleni. Faafetai tele lava, pei ona ou fai atu, 2,000, 3,000, 100, 50, ia, e tele, atonu e laitiiti ia i tatou, e tele i luma o le Atua lau foai sailiga o le amiotonu, tatou tatalo mo tatou taitai, faafiafiaina i tatou, manuia o tatou faamasinoga, o tatou faamasinoga e le taugofie tatou loia QC e avatu i fafo, ia manuia, mea lea e tau o le galulue faatasi, o le a ea le mea o le a mafai e le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai le HRPP pe a le fesoasoani tatou, ia lea ua tatou fesoasoani. Atonu foi e i ai nisi na latou le manatu mamafa, ia e le uma faiaso o le Atua, e toe maua foi se isi laolao tatou te galulue o le tatou tautua lava lea ia Samoa. Ia, a o lea ua i luga o le laina le atatanoa i le tesa. Ou te talitonu, ia, se i faatalofa atu i atatanoa po o maua mai tatou. Talofa atatanoa. Ia, faamalo atu lenei foi taeao matagofie. Malo le soifua i lenei taeao. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mā. Lea ta fai atu foi nai tala i le tatou mafutaga, ia, ae te ua vaai atu o emoemo mai le moli, ia, o lau Afioga. Ia, fia silasila foi le atunuu i ou foliga lalei atatanoa, ae saunoa ia e faafeiloai mai le mamalu o le atunuu. Ia, o le taimi nei, ia, na o le faatalofa mai lava le tatou sui toe disappear atu. Ia, se i tau faauma le tatou tala e uiga i le tatou le aso ananafi, sa maua ai foi le mafutaga foi sa valaau i Samoa, sa matatanoa ma le tamaitai o lo o faapena ona faamaopoopoa le tatou lulu, ia, tamaitai o Aliimalemanu, ia, Aliimalemanu la o le teutupe lena o le tatou Vaega Faaupufai o le HRPP. Ia, ma lea sa maua le mafutaga ananafi ma le, ia, lea foi toe maua foi le avanoa ma le Afioga i le Atatanoa i le Tesa. Ia, se i toe talosia ia, ia loa mai Atatanoa tatou. Atatanoa. Malo le soifua Toleafoa i lenei taeao. Ia lea ua tau vaavaai atu i ou foliga lalei i lenei taeao matagofie. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, ae faatalofa mai ia i le paia lasilasi o le atunuu, Atatanoa. Faafetai ia Toleafoa, ia e avea foi lenei taeao matagofie, taeao o le Alii faaola matagofie lenei aso i le tatou atunuu i Samoa nei, le sulu maualuga ma matagofie mafanafana ia ave o le la i lenei foi taeao, ia ma tatou talitonu ai i le soifua pea o lo tatou Alii ma lo tatou Atua. Faatalofa atu i lenei taeao, ia i le paia maualuga o le tatou atunuu, ia i nai tamā ma nai tinā matutua, ia o lo o taputapuai mai ia i le tatou polokalame ia i lenei foi taeao. Matou te faatalofa atu mai Samoa nei, ia ma so o se isi lava o le tatou atunuu, maua mai foi a tatou faasalalauga i le taeao lenei ia o le aso 23 o le masina o Setema. Ia, e le gata foi lea, ia o le laveloa o le tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi, o fea o e maua mai ai lenei polokalame ma e faafogafoga, ia, pe te maimoimo foi, ia, talofa, talofa lava mai i Samoa nei. Ia, e le gata foi lea, ia o au tusitusi o le tatou polokalame, ia o lo o mafuta mai i luga i upega tafailagi, ia e le gata o le api o foliga, ia ua faapena le YouTube. Ia i lenei foi taeao Toleafoa matagofie ia lenei taeao, ia tilotilo atu foi ia o lo o maualuga le aoina o le masina i le soifua o lau Afioga i lenei taeao. Malo le soifua. Ia malo foi le soifua ma le lagi e mama. Lea faatoa uma foi le malu taeao lenei taeao e tusa ai foi pei ona masani ai i taeao taitasi. Ia lea ua oo atu le faamamaga o le tatou lulu, ia e valaau mai loa. Ia le agaga sili ona fiafia ma ia fetaui tonu lava le taimi ua valaau mai ai. Ia o le ta lea o le 10 i Samoa, ia a o le ta o le 11 i Samoa, a o le ta lea i le itula e 8 ia i matou nei i Ausetalia nei. Ia o lena ua faafofoga le mamalu o le atunuu, ia ua susu mai, ia taatia ifo tatou tala se i fai i le aso taeao. Ae tatou talatalanoa ma le Afioga i le Atatanoa Tesa, ia faapena foi le taua o lona taimi ua faaavanoa mai mo i tatou. Ia, ua tuusao le la Atatanoa po ua agi le savili? Ia malo foi le foi sa maua atu foi lau momoli foi le faafetai i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu. Ia, aua foi le faamoemoe tele lea sa tatou i ai, ia i le 6 po o le 7 vaiaso, ia lea na mavae atu nei. Faamalo atu i le tatou atunuu le lagolagosua, ia aua le faamoemoe o le Vaega Faaupufai, ia e puipuia aiatatau a tagata i totonu o le tatou atunuu po o le HRPP, ia i le Afioga i le Taitai, i le Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia le Failautusi, ia o Lealailepule Rimoni Aiafi, ia ma le Tamaitai Teutupe, ia le Afioga foi ia Aliimalemanu Alofa Tuuau, ia o ofisa na o le tatou HRPP lea o lo o i ai nei, ia ma le fesoasoani tele o lo o mafai ona tuuina atu e sui usufono taitasi, ia aua foi le faamoemoe lea la e pei ona i ai le lulu lea na e talanoa ai Toleafoa, momoli ai foi le faafetai i le atunuu ona o le tele o le lagolago ia tuuina atu i ai, ia i lea faamoemoe lea sa mataituina ia i le afiafi o le Aso Sa, ia lea na maua ai ia le le tele o le seleni e pei ona faataunuuina ai foi le tatou faamoemoe. Ia ou te lagona ia e toatele lava lea o lo o look forward ia i le seiina o le tatou lulu i le faaiuga ia o le vaiaso nei, ia aemaise lava foi le isi faamoemoe, ia o le aso faamanatu lea lea taua foi lea o le aso pogisa, ia e tulaga uma na lea o lo o agai atu i ai le Vaega Faaupufai, ia e puipuia aiatatau a tagata i totonu o le tatou atunuu. Ia ae faafetai Toleafoa, ia ona o le faamaopoopoga foi ia o lena vaega tele, ia ma le susuga foi ia Aionuu, ia susuga ia Mike, ia aua foi ia le tau faamaopoopoina o lea vaega o le seleni, ia aua lava le faamoemoe, ia o le vaega le Afioga i le Taitai, Susuga Tuilaepa Sailele, ia ma le le taitaiga o le o le a foi o le Vaega Faaupufai, ia faafetai tele atu ia i lo outou lotonuu, ia aua foi lava le taumafaiga pei lava pei ona saunoa lau Afioga Toleafoa, o le taumafaiga tele lava lea e fai ia o le fesoasoani, ia aua ia le faataunuuina o le mea moni ma le mea sao, aua e pei lava o le tulaga lava lena lea o lo o agai ai ia i tatou, ia aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, ia o le talanoa i mea moni ma mea sasao e faataatia mai i luma o le tatou atunuu, ina ia malamalama lelei ai mea uma, malamalama lelei ai mea uma. Ia lea ua tatou vaai ai Toleafoa e pei ona i ai ia faaiuga ia, faaiuga ia e tolu toe faamanatu mai pea, lea ua faamanuia ai nei, e le gata i le faamasinoga lea lea na i le faamalosia foi lele o le faamalolo le tumauina, ia o le Afioga i le Taitai, ia ma le susuga ia, ma le Afioga ia Tofa ia le ala i le pule Rimoni Aiafi. Ia o le isi case lena, ia pei o le case lea ai foi ia le afioga ia Tui a le afioga ia Alofa Tuuau, ia ae le gata foi lea, ia o le isi mataupu lena le isi le afioga foi lea ia Lenatai Suifua, ia lea foi na ua ua foi ua lea foi ua ua soloia foi ia lana mataupu na avatu ai i luma o le o le a foi o le o le a o le Faamasinoga. Ia silafia foi e le tatou atunuu, ia o taitai ia foi lea sa sa tautua i lalo o le HRPP, sa tautua latou e pei la o le susuga foi lele ia Soifua lea ua lea ua faamalolo nei, ia lea sa vaaia le le a foi le ofisa o le turisi i totonu o le tatou atunuu. Ia lea ua foi faamanuia faamanuiaina ia lana foi mataupu sa i ai i luma ia o le Faamasinoga. E pei o o a foi o vaega na ta te fia taua, ia ua tatou vaavaaia lava le ata o taulelei Toleafoa i i ia foi a a tulaga faapea, ia aua lea lava o lo o lea foi ua lea lava o lo o faamatauina pea lava pei ona i ai le faaiuga a le Faamasinoga i le toe faaauauina ai e e e Tuilaepa ma Lealailepule o, o, o latou figa o laua o sui faipule mai o latou itumalo. Ia lea lava o lo o taumafai, lea foi o lo o fai a tau faamatau foi lea e toe ave foi i le i le a foi i le Faamasinoga. Ia, o tulaga la lena Toleafoa lea e a foi e fai lava sina nunumi ai o le o le o le o le mafaufau aua lona uiga a faapea loina avatu nei koe e avatu nei la le mataupu lea fai le faaiuga a le Palemene ia koe ave ai foi e Tuilaepa ma Lealailepule i le i le Faamasinoga. Aumai foi lea o le faaiuga o le Faamasinoga aua e le toe mafai ona suia le ia le a foi o le faaiuga o le o le a foi o le o le Faamasinoga. La ua aumai le faaiuga o le Faamasinoga. Ia, ou te le iloa la i ai po o le a le isi vaega lea ua toe ave ai la le ia le ia ia le ia le ia le mataupu lea. Ia, ou te lagona o le mumuga faloga la lea la fai nei a le, a le Palemene ia ma le Faamasinoga. Le, o le, o le tulaga lena lea la tulai mai nei. Ia, ma kili umi ai lava ona faapenei lava le tatou atunuu. A ua le se i agai ia se i saili, saili le taugata o le soifuaga lea ua i ai, aua e pei ona, pei foi ona maua, ia o lea ua, ua, ua pau te isi le tau o le penisini ma le suauu. A o lea lava e faifaimea ifo ai i luga i o ia le tau o le soifuaga. Ae o le, ia manatua lelei, o le mea lena e pito i sili atu ona taua. Aua e mafai ona tu lau taavale ua leai se penisini, a, ae e le mafai ona taofi le ai, le taumafa. O le mea e faataunuu i aso uma, aso uma, aso uma. A, o mea na e tatau ona agai i ai ia le faigamalo ina ia maua se, se a foi se, se fesoasoani ia i le taugata o le soifuaga lea e i ai le tatou atunuu. Ia o lena pe sii loa i luga e totogi. Alu a, alu a, alu po o le $5, aua o le mea lena lea sa saunoa ai le, ou te manatua masalo po ua 10 tausaga talu ai, ia o, na, na fai ai foi si ma talatalanoaga ma le afioga ia Fualo, le alii polofesa. Ia, ma talatalanoa, a o le taimi lena la e pe $2 ea le, le, le a foi le, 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 le totogi maualalo lea e i ai i totonu o Samoa. I le taimi na ma talanoa ai o $2, saunoa mai o Fualo, Atanoa, e mafai e gafatia e le tatou tamaoaiga le $5 i le a foi i le i le itula, le totogi o tagata, le totogi pito i maualalo. A, ia, a peitai ane la, lea ua oo mai lava i le taimi lenei, ia na o le $3 lava i le i le itula i le totogi maualalo lena lea o lo o i ai. O lona uiga, na ma talanoa ma Afualo 10 tausaga talu ai, o lea lava e le, o lea lava e le, e le i taunuu lava le miti e se toeaina o Afualo, aua e le o se miti la le mea lea. O le faamatalaga a Afualo, a, fiu mafai ona gafatia e le ituaiga tamaoaiga lea e i ai tatou, ia le totogi lena e $5 i le itula. But, you know, o lea e talanoa foi lele i le, i le tausaga po o le 2011, 2012, a, i le tele o lena taimi ou te iloa, ia o lea, aua ia o Afualo, ia o le, o le a foi o le, o le, ia o le tagata foi lele i mea tau i mea tau economics, e a foi e mautinoa lelei e afualo le mea lea o lo o talanoa i ai. E le o ni fuainumera foi ia na o le tau atu lava o afualo aumai faapea e le tatau ona faapea le $5 i le itula, leai. O suesuega na ia a le afioga ia Afualo i le a foi i le tau o le soifuaga, i le tauga i le a foi i le tulaga la lea ua i ai foi lea sa $2 i le taimi le la i le totogi i le itula, a le totogi maualalo. Ia, a lea ua tatou oo mai i i 10 tausaga ua tea le ma talanoaga ma Afualo, a lea lea faatoa $3. E le i oo lava i le $10, oi le $5 lea na ma talanoa ai ma Afualo. Ia, masalo le tulaga ua i ai, ua siitia le a foi le tamaoaiga o le tatou atunuu. A lea la e tumau ai i lalo i i, e tumau ai i lalo i i ia le totogi. O le a la le mea o le a maua ai i le a foi i le $3 i le itula, $120 i le vaiaso. O le a la le mea o le a maua ai e tagata o lo o i lalo i le vaega lea latou totogi ia Toleafoa. Pei la o le tulaga lena lea tatou te tilotilo lelei ia i ai. 120 i tu, a faapea $120 i le itula, o lona uiga, e matuai, e a foi, e kasi lava le alofa o le faifeau, uma, ia le, ia, ia le, ia le, ia le, ia le totogi, ia na, na, i le loaloa lea mo le vaiaso, tulaga faapena. E, Atatanoa. Ia, malo lava le onosai. Mike, mai se tatou pese na e se vili e tanoa le normal phone, te iloa la e taumafai mai le messenger, e tatou iloa lea e alu lava le kamaga o o, tai pei o le tatou Malo i le taimi lenei e alu lava la o o, Mike faamolemole. Slowly and surely, in a moment of deep emotion, the heads of state raise the emblem of Western Samoa to the masthead, where, like the flag of many another new independent state, it demonstrates with dignity the fulfillment of a people's wish. O lou ananafi e faatonu folau mo a taeao. Ina ua tafa malama o le taeao segisegi ma le manino, le aso 14 o Setema 2021, na la foi ai ave malolosi o le la i luga o le fogatai ma le malae i Tiafau. Na faalogoina ai le alaga o le mua ma pesega malie, ma vaaia ai le sagisagi mai o le mamalu o le atunuu e lagolagoina le Vaega Faaupufai a le HRPP se i faaula ana lupe faalele. Sa vavali ma le filemu ma lagi pesega e molimoli atu ai i le malae ma le maota i Tiafau, se i tuu aao o latou lupe faalele i le fata faitaulaga e osi feagaiga ma faatautoina i luma o le Atua ma le Palemene o Samoa e tusa ai ma a latou faiva o Malo. O se vaaiga na maligi ai loimata o lagona ootia ma le fiafia ma faapea ifo i le loto, Faafetai i le Atua mo Samoa na ou fanau ai. Ua liua ai le vaiosina mai se taeao manino i se taeao pogisa. O lagona ootia ma le fiafia ua liua i se vaaiga faanoanoa ma le faamumui loto. Ina ua to i moana le ava faafatafata ma ua lutia i puava ma faatausavili ulupaga o le tautiaga. Ina ua vaaia le faataumuaava o pauamea leoleo ma faatutū talitā malu o le Malo ma le upu e faasao ona outou ulufale i le malae i Tiafau. Ua maputeisi ane i le paolo o le ulu o le Tuamasaga se i mapu i ai le tagata le sala. Talofa e, ua fesili ifo i tiasa o tamalii ma tuugamau o tulatoa ma tulati o le atunuu. Ae le gata i lea, ua fesili le sami ma le eleele, ma tepaemata i le vanimonimo ma fesili atu i le Atua, po o Samoa ea lenei? Ina ua fou malama o le taeao o le aso 15 o Setema 2022, o se vaaiga faamomoiloto. Ua faalala e le mugala i le malae ma faatagasia se tofa fetalai a le Fofoga Fetalai. Peitai ua u mai taliga o le manuli. E le mafai. Ina ua atufia le faatalaula ae faapea mai, Io ese loa ma le malae. Ua tootuli le feagaiga tau i le lagi. Ua faatafatafa faatama o le ala le aufaigaluega a le Atua. Ua ifo le Taitai o le Ekalesia i le laolao matagi alalua, ae ua savavali le Ao o le Malo ma le Sui Ao ma Alā Masiofo e faatagisia se tiitaga a le Fofoga Fetalai ina ia fofoa alamea le manua i fale. Talofa e, ua pepese le mugala ma le aufaigaluega a le Atua e saili i le lagi se tali o le faanonogamanu. Peitai ua pa mai le alaga e tuu atu le 5 minute o ese ai, a leai, o le a molia loa faapagota i tagunamalala. Ua faapea ifo le loto, po o Samoa ea lenei? Talofa e, ua tuumumusu ma fetau talatalaai, po o i ai le loto gatasitasi. Na tasi ai le faafitiga o Aleaga, afai ae ave faatagata o taua i latou, ona o le finauina o le amiotonu, ua malilie foi i ai. Ua feofoofoai ma le aufaigaluega ma aiga, peitai ua laveai le tama a aiga, ina ua logo i tea ua logo foi le naiama. Ua lologo le lalolagi ina ua puaoa ma pogisa le malae i Tiafau. Ua fesiligia lau faakerisiano, ua fesiligia lau faatemokarasi, po o malu lona alo a i ai. He ua gagaifo le la ma ua gase foi malolo, ina ua logo i Pulotu le mapu a tai, ma faafofoga le lagi i le tagi a le pumate ma le alaga a le tagata le sala ina ia sao lona ala. Faafetai, faafetai, mavia e o matou loto i le Atua, ina ua faaifo le segaula a le Malietoa, ina ua to le pule ma aumaia le faaiuga a le Faamasinoga, ina ia faatautoina loa le tagata le sala e aunoa ma se faatuai. Ua mavae atu atuvasa, a o lea ua fotu malama o a taeao. Talosia ia aoga ma fai ma vaaiga mamao a tupulaga lalovaoa, ne i mea ane ua sipa le lamaga ina ua afaina lona ulufatuga o lona tupuaga. Samoa e, talosia ia ia aua lava, aua lava ona toe tupu lenei lavasiga auā Samoa mo a taeao. Tulai mai le tatou taimi lea ua 18 minute ua tea ai le itula e 8 i Sini i Ausetalia nei. Ia la outou faafofoga atu i le tapenaga mo le aso pogisa. Ia, tofu tatou ma lagona i lenei itula, leaga se mea ina faigata o mea ua faaalia, mea ua vaaia e le mafai ona toe suia, mea ua tatou taimi nei tatou te mafaufau ai faapea, maimau pe ana faapea e le o le mea lea na tupu. Maimau pe ana faapea e le i tupu lenei mea i le tatou vaitaimi. O le mea moni ma le faamaoni, ua tatou pauu mai lalo i faiga a le tiapolo. Ia atonu toe oso le la, tatou iloa le tulaga pagatia na i ai le tatou atunuu, na ua tatou vaai tino ai, ia ua faamauina i le tala faasolopito lenei mea na tupu. So se taimi lava tatou te matamata ai ma tatou tilotilo, O i e te iloa ai le alofa. O i tonu lava e te iloa ai le alofa. O i e te iloa ai le Atua o le alofa. O i foi e moni ai le tatou ola faatuatua i le Atua. Ese le mataga, ese le mataga, ese le mataga i faiga a le tiapolo faapena ona faatasina ai le tatou atunuu. Ia, le tulaga lena, e tofu tatou ma le faauigaina o le aso pogisa lea ua tatou vaavaai i ai. Pau lava le mea tatou te toomaga i ai, o le faamagalo o le meaalofa lena a le Atua ia tatou maua. Ia, e aoga mea tutupu, o i foi e tofotofoina ai tatou o tagata faatuatua i le Atua, ia tatou maua le loto faamagalo, aua e le o nisi, e le o nisi, o tatou lava, o le tatou o Samoa le aiga. Ua toe pu lava le vaa o Ki'a ia Ki'a. Lona uiga, ua toe afaina le tatou atunuu ia i tatou lava. E le o faaina faapea ua omai se isi atunuu aveese le Atua ma totonu o le tatou Faavae. Ua aveese lava e tatou. Ia e le o se mea la tatou te faanoanoa ai, o se mea e faamanatu ia i tatou, ia aua, aua, aua lava. Tai pei foi o le tala ia Saulo, e i ai se tasi foi o tama, ia ua aumai foi lana saunoaga e ai e uiga i le Tusi Paia, ia ou te faamalulu atu foi tama ia te oe, aua e te popole fua, maumau lou taeao, aua e te popole fua, tatalo i le Atua ia manumalo ia te oe, ae aua ne i malo Satani ia te oe. Atonu foi lava i le faafofogaaga foi o tatou, ia tatou na tatou mafutaga i luga o le YouTube, ia tatou onosai. E le o maila ia se mea o le tatou tino po o se mea, pau lava le mea ia tatou onosai, ia aua o tulaga na tatou te iloa ai le fiki o Satani pe a tatou talatalanoa i le Afioga Paia a le Atua. Ioe, ia e ta te alofa i suafa o nai aiga e faalauiloa mai ai, ia ta te logonaina, ta te, ta te le manao e i ai ona o te manumanu i noa ua suafa o aiga. Me la lea, tatou, tatou lava pea le toovae, aua le alamaia fua, le mafai lava e Toleafoa ona delete ese ma aveese ma tatou, maua e tatou le lava papale, le onosai, o lo o faapena ona tofotofoina i tatou pe moni le tatou alolofa i le Atua e ala i le tatou polokalame. Ia, Atanoa, toe faaauau le ta polokalame Atanoa. Ia, e faafetai Toleafoa, faamalulu atu foi i le tatou atunuu, motusia atu a tatou faasalalauga mai Samoa nei, ia ona o le tulaga lava i se faaletonu, ia, i luga o fesootaiga, ia, a, a, i le initaneti. Ia, e, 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 e oi lava i lea ta Toleafoa i lenei taeao. A, e pei o se tulaga lena lea sa agai ai le mafaufauga tele lea i le, i le, i le vaiaso nei. A, i le vaiaso nei le, lea o le a faailogaina ai pe toe tomanatu ai foi ia le Vaega Faaupufai a le HRPP ma ona taitai. Ia le tulaga lea na oo i ai le, le tatou atunuu foi lea i, i le tausaga na se i mavae atu nei. Atonu manaia foi a, lea fuafuaga. Aua leaga o, o, le, o le tulaga lea i ai, o lea e manatu lava isi, e leai lava se mea na tupu i le aso, i le vaia, i le tausaga na tea atu nei. E leai se mea na tupu. A. Ae peitai ane la, a, o, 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 o le, o le Vaega Faaupufai i le Afioga foi i le Taitai ma le, ma le, ia, ma faipule uma o le, o le, o le, a foi, o le Vaega Faaupufai a le, a, a le HRPP, o lea ma, ma lana au lagolago, o lea na tatou tilotilo uma ma tagatagai i ai, e tele lava le faaletonu lea na tulai mai i le aso lea. Le aso lea o le a faamanatuina nei. A, ma o se aso e tatau ona toe mafaufau lelei i ai. Ia, ia le tatou atunuu aoao. A, le tatou atunuu aoao. Aua leaga o le tele lava lena o tala ia e fai, oi, e leai se mea na tupu i lena aso. A, la na lelei uma lava ia le, ia le, ia le mea lea o le faatautoga lea na i ai. A, ia le faalavelave, leaga o lea na fai le faaiuga a faamasino o le, o le, o le Faamasinoga Maualuga. A, e solitulafono toe soli faavae. A, a le, a na leai la le intervention lea a le, a le, a le a foi a le, a le Faamasinoga o Talosaga. Ia whanu e, e a foi, ua, ua leva na tatau ona toe sailia le, le a foi le, e saili le mea moni ma faasao le mataupu. Ia a leaga o le faalavelave, ia lea e le o, e le o mafai ona faasao. Ona o lea e talitonu eseese, aua o lea e manatu le HRPP latou, a, e, ua, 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 ua talepe le faavae. Ia, a o lea e manatu le faigamalo, e leai se faavae na talepea. O lea sa alu lava mea uma i le fiafia, lea foi na fai le faaiuga a le Afioga i le Faamasino, Faamasino Sili ma le Faamasinoga o Talosaga. A, e a foi e, e moi o lea ua fai mai ia le, ia le Faamasinoga o Maualuga, e a foi e soli faavae, toe soli tulafono, ae faaaoga pea. Manatua a tatanoa o Vailupe o saunoa a tatanoa Tesa. Manatua o lea e fai mai e le se mea o le faavae ua malepe a. Le uiga e lana ou taofia atu se o se o tautala atu o le fai nai laina ia e lua. Na oo loa le iuga o le faamasinoga soli faavae, soli tulafono, stop. Le mea lena o le kalepe, mea tonu lava lena ua kalepe. A, le a le isi faauigaga e finagalo e soli faavae, soli tulafono, ua kalepe. A, uma i ina, sau loa lea ma le siusiu, ae faaaoga faalagolago i le i le malelega a le Ao o le Malo, a o le malelega a le Ao o le Malo ua expire. Lona uiga, o le pule lena a Satiu. Manatua mai Samoa i malamalama lelei laina ia e lua. Soli faavae, soli tulafono, ua malepe. La e saofai mai le Atua i totonu o le faavae, a ua malepe, ua kalepe. Ua leai se mea ua malepe. Savali atu loa ma Satiu, faaaoga loa lau pule lea la fai atu. Ia, a o le Atua, fafo ma le mafala. Lea la ia malamalama lelei tatou ia i le uiga o le mea lea. Na saunoa loa Satiu i le, i le laina lea, i le iuga lea, e finale soli faavae, soli tulafono, ua mautinoa lava e le Faamasino Sili, o le malepe lena, ioe, fai ia ma le mautinoa. Fai mai loa, faaaoga, lona uiga, ua avatu loa lona pule atoa, aveese ai le ao mamalu o le Malo. A ua leva ona aveese. Ua leva ona fai mai le ao mamalu o le Malo, e toe aveese le malelega lea na avatu. Tuu atu loa i totonu Satiu, tuusii ese ma le Atua, ae saofai ai loa. Lea la ua tatou o faasolitulafono ai lava i lalo o le pule a Satiu. Lona uiga, o le taimi tonu lava lena e tatau ai ona falepuipui uma le faleie lea. A tanoa? A, taimi uma lava. Lona uiga, ua sefe Satiu, a, e mo le poto o le tagata, a. Faapea lava le tagata, o le poto o le tagata o le vale lena i luma o le Atua. Faapea ana ia e le iloa e Samoa, a lea ua tatou iloa. Le a mea na le uma ai loa na fai le iuga ua faamaonia? Pau lava le mea na ave i le apili, pe faamaonia le iuga lea. Pau lava lena. E le i avea e le, e finale le HRPP ni siusiu. Pau lava le mea na ave i le apili i le faamaonia mai le mea lea. Lea la na toe fetaui ai le ia Vaega Faaupufai lea. Ae avatuga, e faamaonia ae tuu ai loa ma le pule a Satiu. Ioe, le mea lena lea e finau ai tatou, Satiu, alu ese, alu ese ma lau pule, e te le pule i le faavae o Samoa. Ioe, mea tonu lava lena na tatou finau a talanoa, lea la e faamanatu, po o afea aveese ai Satiu ma totonu, aveese saunoaga ia a Satiu. Ona toe tuu mai loa la lea le soli faavae, soli tulafono, tatau ona faapuipui le aukeni ia. Lea la e foliga mai ia tatanoa, e le o solitulafono ia, ia Tuilaepa ma le HRPP, o la e solitulafono le FAST. A le o le FAST ave Tuilaepa ma le HRPP i le faamasinoga. E le make sense. E le make sense le mea nei o latou e soli faavae, soli tulafono, ae ave ai fua tagata e le i soli faavae, soli tulafono. Atanoa. E make sense lena mea i lou, lou faalogologo mai lea ou te talatalanoa atu. E le i solia e le HRPP ma Tuilaepa se Tulafono na soli e le FAST. Ae ave ai e le FAST ia Tuilaepa ma le ma, ma Finale ma le, ma le HRPP i le faamasinoga. E le make sense le ave e tagata agasala, tagata e le agasala. Tagata le amiotonu, tagata amiotonu. Vaivai la oe le matautia o le tau faavalea ma le tau faasele i nei. Mea lea lea tatou uma ia e lagolago i le FAST, toe liliu le tofa. Toe liliu le tofa. O lou lagolago i le FAST e tau atu foi o oe le isi tagata faavalevalea lea e i ai. Oe le isi tagata valea lea i ai. I le aga le ulu. Pei o le tulaga lena a talatalanoa. O le mea nei, tulai mai i taimi nei Samoa, toe tilotilo. O le tagata valea e lagolagoina mea faavalevalea, lagolagoina mea piopio. O le iuga o le faamasinoga, e le se iuga a Samoa, o le iuga o le faamasinoga e soli faavae, soli tulafono. O le iuga lena. Sau ai loa ma le pule a Satiu, ua silafia lelei e Satiu e falepuipui uma tagata nei. Saofai ai loa i i, aua e falepuipui ai foi ma ia. O le mea lena ua tupu nei ae talanoa. Ioe. Lea ua tatou vaavaai atu i ai. E oo i loia uma na i totonu o le faleie, e tatau uma ona tatala uma latou ofu loia. E le ni loia. Leaga e soli faavae, soli tulafono. Tatou toe foi la i le mea lea soli faavae, soli tulafono. A malamalama le atunuu i le mea lea a talanoa, ua uma le case. Ua uma le case. Ioe, ua savavali le atunuu. Aisea? Leaga e le se Malo o Satiu, po o se Malo o le FAST, o le Malo o Samoa. Talu ai ona e le o malamalama nai tagata. Lea la ua faamalamalama atu, o le iuga o le faamasinoga e soli faavae, soli tulafono, ae o tagata soli faavae, soli tulafono, ave tagata e le i solia se faavae, e le i solia se tulafono. E le i solia e Tuilaepa se faavae, e le i solia foi e le HRPP se faavae, ae o ave. Mea na e iloa ai, e iloa ai le Samoa i, e iloa ai le tagata o le Atua, e iloa le faifeau moni ma le faamaoni, e iloa le tagata e finau i le amiotonu i le Atua, i le laina ia e lua, soli faavae, soli tulafono. Ae le iloa la faauiga, o oe le isi soli faavae, soli tulafono, ma o oe foi e te lagolagoina mea faapiopio. Pei o le faamamaga lena a ta talanoa leaga lea ua oo lou talanoaga ia malamalama lelei le faamanatuina e le HRPP o le aso pogisa. Tai lava a ta talanoa. Ia, malo lava Toleafoa i lau faamalamalamaga foi o le vaega lena. Ia, aua o lea e faagai lava tatou talatalanoaga, ia, a o faapena ona tatou gaigaimālie atu pea i le faaiuga o le vaiaso. Ia, lea o le a faamanatuina ai ia le lea o le a faamanatu i le aso 15 o Setema, ia lea o le a faamanatuina ai foi ia le aso i totonu o le o le o le o le a foi o le tatou atunuu. Ia aua e pei lava o le mea lena lea ou te fai atu ai au ia ona e i ai lava, ae faafetai Toleafoa mo le faamalamalamaga, leaga o lea o lo o malamalama le toatele, ia a o le isi vaega, ia e le o malamalama. Ua vaega lava la lena lea o lo o tau faifai pea lava ia i le a foi i le ma le o malamalama lelei i le tulaga na oo i ai ia le ia a foi ia ia le faamasinoga lea na sau a sau a sau a sau ai i le mea lea ua lea ua ua foi ua ua tatou i ai nei. Ae faafetai Toleafoa i le faamalamalamaga o le o le o le o le itu lena. Ia lea la o lea lava la tatou tilotilo lava la i ai i le mea lea na tupu a. Ia aua o le mea foi lena lea foi na toe alu ai le mataupu lea ai foi a Aliimalemanu a e a lea foi la na faatuai ua ua leva ona tatau ona faa leva ona tatau ona faatauto ia ae le i ai faatoa aga le toe fai foi le isi iuga a le faamasinoga e le e le faatautoina lava a. Pei o le e a foi o tulaga na, aua e sosoo mai lava le isi mea e le sao ma le isi mea e le sao, aua o mea na e tupu. A, mea la, o mea na e tupu, aua e tatau lava, a faapea tatou te alu lava i le, i le mea sao lava ma le mea ua uma ona faataatia mai e le, a, e, e a foi e le, e, e, e Tulafono Faavae a le tatou atunuu, semeamanu faapenei. O lona uiga la, semeamanu faapenei, ua sa tatau lava ona toe fai ni faiga palota. Pe a faapea o le vaega tonu lava lea e saunoa ai lau Afioga a Toleafoa. Oi lelei. Ua leva ona tatau la ona toe fai le faiga palota instead, aua lea ua, ua, ua fai la le faaiuga a le Afioga i le, i le, i le Faamasino Sili. Ia lea la ua faaaogaina loa, ia lea la tatou o ai lava la faapea. Ae sa ou manatu, a faapea loa ua sao mai le FAST ona o vaega ia, a, sa tatau la ona toe manatu loa foi lele, le a la mea tatou te le agai ai loa e faasao le faavae, a, aumai se maliliega o itu uma o le, o le, o le, o le, o le Palemene, ina ia mafai ai ona i ai se tasi maua ai le 2/3 e toe faasao ai ia le ia le ia le a foi ia le ia le Tulafono Faavae. A, ia, a o le faalavelave, ia lea la alu atu ai lava faapea. Lea la a alu ai lava faapea foi lele i le mea lea na amata mai i le taimi lena i le tausaga lea na se i mavae atu nei. E pei la o le tulaga lena, ia faapena foi la le mea sa tatou tilotilo foi ma molimauina, ia, i sui faipule ia lea na, lea na palotaina mai le, i le 10%. Aua o au, o le matuai, ou te le o malamalama lava po o le a lava ia le tulaga foi lele ua, ua faigata ai le faamalamalamaina le 10% o tinā, a, 10% o tinā, ia, o le, o le tagata sa sili atu na well versed i le Tulafono, ia o le afioga foi lea i le, a, i le Komesina o Faiga Palota sa i ai, a, ia, Faimalo, ia, a le faalavelave, ia, na tele foi le, le, a foi le, le, a foi le, e tautuua'i sa fai ai i sinā foi tamalii o le atunuu, a, e tele lava le, le a foi le tautuua'i sa i ai mo le, mo, ia la ua iu lava galu ese. La ua iu lava galu ese foi ia le afioga foi ia, ia foi ia Faimalo. Ia, o le, o le a foi e, e, e tilotilo lava la i ai i, i a foi i, i mea ia. A, ua a talanoa loa ua malepe le faavae, ia ua tele lava mea ua le toe sao. Tele le mea ua le toe sao. Ma e sa o lou lava lagona sa i ai, sa faapea au ia, o le a omai loa ona faapea, omai tatou talanoa ia le, le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma le Vaega Faaupufai a le, a, a le, a, e, e, e puipuia ai aiatatau a tagata le HRPP. Omai tatou toe, tatou faapea, ae tatou se i faasao laitiiti lava le mea lea o le Tulafono. But the problem is, ia au ma lau tilotilo i ai, e le o toe manao se isi foi lele e toe, e toe laga la e faapea latou, o la e sao lava. A, a lea e fai atu le isi itu, o la e sao. Lona uiga, e le o i ai se mea foi lele, leai se fefaamagaloa'i. A. O le, o le, o le, o le, o le mea lea e tupu lava Talanoa, o le mea lea e tupu, e mafua mai lava i le Vaega Faaupufai o le FAST, ia finale, e, e le fia faalogo i le, le iuga o le faamasinoga. E, e finale, po o le a, o le mea finale ta te alofa ai, finale, o le a le tele o le gaogaosa o le faaupuga ma ia faaupuga ma ia kalakalaga me, e oo loa i le mea tau o le iuga, o lena, o le iuga lava o le iuga. E te le, po o le a le gaogaosa, lea la ua mai nei fai o latou faaiuga, ae tuu le faaiuga o le faamasinoga. O le faaiuga o le faamasinoga e soli faavae, soli tulafono uma. Fai loa e Satiu le siusiu i luga lava o lona pule, le pule a Satiu lea ua vevesi ai le mea. Aua ana leai le upu lea e faaaoga loa, Atanoa, ua uma le case. Ua uma i ina le case. Ae leaga ua fai e Satiu, o Satiu e toatasi e ona le upu lea. O ia e toatasi, lea na faia le faaupuga lea e sefe ai tagata soli faavae, soli tulafono. Po o le a le tele o faamatalaga a Tatanoa, po o le a le tele, a toe ave le mea lea e toe fai se isi faamasinoga e fai mai e tagata ese pe fai mai e Peretania po o luga o le Commonwealth, faamasinoga lea, e malamalama lelei lava. E soli faavae, soli tulafono, faamaonia i le Court of Appeal. O le Court of Appeal o le court mulimuli lena. Lea na le auai Satiu i le faamasinoga le court muamua, court lea maualuga. Na saofai Satiu i le court mulimuli. O ia e tatau ona saofai i le court muamua. Ioe. Lea la ua tatou iloa lelei le mea ua fai, ua saofai i le court mulimuli, ua e iloa o le final lena. Ua sau loa le final, faamaonia e Satiu, e soli faavae, soli tulafono, ae fai loa ma lana pule. E le pule Satiu i le faavae ae talanoa. E pule le faavae ia Satiu. Mea na ala tele le pisa ma le vevesi, tatou o sao le, le maka o le vai. A, le maka o le vai. E le pule le Faamasino Sili i le Faavae. E pule le Faavae i le Faamasino Sili. Lea la ua alu atu nei le Faamasino Sili o CJ, fai mai ana faaupuga e soli le Faavae, soli Tulafono lea e faamaonia, ae faaaoga loa. O le a lena mea faaaoga loa? Faaaoga le mea sese. Ioe, ae aumai ai le malelega ua expire. Faaaoga, la e mea e pisa ai fua le iuga, a lea e faamalamalama le iuga. Tele fua le pisa ma faamalamalama sese lea e faamalamalama e le Minisita lea ua lauiloa le pepelo. Lea na te faamalamalama pepelo, pepelo, pepelo. Lea la tatou te finau nei, nei mea faatauvaa, a o le mea sili ona faigofie, e soli faavae, soli Tulafono. Tagata uma lava lea i totonu o le Patia o le FAST, o le tou faalagiga lena o le faigamalo, soli faavae, soli Tulafono, sefe loa e satiu outou, tou omai loa lea i totonu i le upu faaaoga loa le malelega o le Ao o le Malo, a ua expire i le pule toatasi a Satiu. E le pule Satiu le faavae o Samoa, e pule le faavae ia Satiu. O le faaiuga sao lava lena Tanoa, faigofie. Afai la ua sao mai tagata fai soli faavae soli tulafono, sipi loa, malolo, faaaoga sina mea, o sese ai faapena se i uma le 5 tausaga. O le a mea e faaumiumi ai lea mea ma le tele o le vevesi o le atunuu? Pei o le tulaga lena, ioe. A o le a mea ua le aumai ai faamasino mai faamalamalama le iuga lea? Toe aumai lea toe faamalamalama. Aisea? Ia, ua aafia uma nai faamasino. Ae tasi lava le faamasino na faia le mea lenei. Ioe. Lea na fai mai le iuga a faamasino sinia, soli faavae, soli tulafono. Ae sau le iuga, ia, lea fai mai nisi, a lea e confuse tagata o faamalamalama faafia lenei mataupu. Ia, le mea lea na e finale, faalavelave a tatanoa, faamalamalama tagata e le ni loia. Faamalamalama, ia, lea, o Professor Afualo lea tatou talanoa, 10%. Le a le mea ua le falepuipui ai Tiumalu? Fea kou tala falepuipui Tiumalu? Lea ua afio mai le afioga i le Tiumalu matua. Mai le kope pe loa le atunuu. Ioe, o faaauau ane pelo a te iloa talanoa, lata mai taimi a le toe fua faigaluega. Ia, pe a tusa ai ma sou finagalo, ma ia tatou tala fou faamolemole. Ia, o le a faaauau pea, o le a faaauau pea le mea le talanoaga lea. Ia, o le a avatu o tatou tala fou o lenei foi taeao, auina atu lea i le lagolago a le Native Events and Harwich ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi i le Sagalele Complex. Numera o le telefoni o le 2472 2474 o le 768 o 884, o le imeli hjfaolotoi@gmail.com. O le Native Events and Harwich and Town Area Services, ia e puleaina lea ma onaina ia e le susuga foi ia Tuilaepa ma le faletua ia Catherine Faaolotoi. Ia avatu foi le faafetai i le susuga ia Miti Edwards, ia o te lagona lea ma le au lagolago uma lava a le Blue Hearts i Melepone i Ausetalia. A o tala fou o lenei taeao. I le solo i ai o le moliaga o le Afioga a Tiumalu Matua mai Feafetu e le Faamasinoga a Faaitumalo i le vaiaso na tea nei, na saunoa ai le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Vaa Aoao Alofi Po, e le i fiafia i ai ona ua le mafai e leoleo ona maua ni molimau e faamaonia ai a latou tuuaiga i taufaaleaga na faia e Tiumalu Matua ua tauleagaina ai ma faamamaasania ai le Taitai ma Minisita o le Kapeneta a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le soloia ai e le Afioga i le Faamasino ia Matautia Leota Ray Schuster o lea mataupu na saunoa ai Tiumalu Matua o lana lauga i luga o lana polokalame i le Leitio Upega Tafailagi ua lauga ai i le aoga ma le taua o le faaiuga i le mataupu auā le ola aua ne i ola faasausili ma ia mautinoa aua le ola faasausili o tatou tagata. I se saunoaga vaaoao a Lofi Po e le i mafai e leoleo ona maua ni mau a leoleo e faamaonia ai saunoaga a Tiumalu ma ia manatu ai e tapena lelei ai mataupu e ave mo le iloiloina e le Faamasinoga ma manatu ai e le i lava a latou tapenapenaga i le moliaina o le mataupu. A o faagasolo le iloiloina sa fai lava ma tolopo le mataupu ona o le malaga atu i fafo a o faatali pea ia Faamasinoga seia avanoa e o mai e fai a latou molimau e tau faamaonia ai a latou moliaga. O le afiafi ananafi na o tumu ai Samoa nei mo Sini Ausetalia i le nofoaga foi o lo o alaala ma papaaao ai ia le afioga ia Tiumalu Matua ia ma le faletua ma le nofoaalo. I se faatalanoaga le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma sui faasalalau i le aoauli ananafi, na saunoa ai Tuilaepa o lea ua nofo sauni e auai atu loa e faataunuu o la tiute o sui o le Palemene e pei ona i ai ia ma le Afioga i le Faipule ia Lealailepule ma o le Failautusi foi lea o le Vaega Faaupufai o le HRPP. Na taua foi e Tuilaepa o lea foi o lo o ia ma maitau foi ma mataitu o lo o faia foi fonotaga a le Komiti Faa-Palemene o Amio Taualoa lea e faatalatalanoa ai mataupu e pei ona sa tagofia ai le la faaauau pea i le Palemene. Ma e pei ona saunoa Tuilaepa, e le o manino ia i le mafuaaga o le a toe lotea ai foi le faamalolo le tumauina o laua ma Lealailepule, a o lea ua maea ona tuuina mai le faaiuga a le Faamasinoga. Na tuualalo Tuilaepa i lea Komiti o so o se mataupu lava i le saolotoga o faipule i le Palemene e le toe manofonofo lava sui faipule o le HRPP i taumafaiga ina ia aveese ai ia mataupu faapenei. Ua faia nei se poloaiga a le Palemia ma le Kapeneta i le Minisita ma le Pulega o le Matagaluega o Galuega Tetele ma Felauaiga i le Laueleele mo lea Matagaluega e saili se nofoaga ma se eleele saogalemu e faatu ai se malae vaalele e pei o le malae vaalele i Fagalii ma ona nofoaga latalata ane i ai e faatu ai se isi malae vaalele fou. E ui i lea faaiuga ae o lo o agai pea le Malo mo le toe tatala ma le faaaogaina o le malae vaalele o lo o i ai i Fagalii. O le toe tatalaina o le malae vaalele i Fagalii o lo o faagasolo pea i ai tapenaga a le Malo. O le malae vaalele i Fagalii ua toe faia ai ona sa tapunia lea malae vaalele nai tausaga ua mavae. O le toe tatalaina o Fagalii ona e pei ona saunoa le alii Minisita ona o se talosaga a Tutuila e toe tatalaina lenei malae vaalele ona o le faigofie ona afea e tagata malaga mai Amerika Samoa nai lo le tau o agai i Faleolo ma omai ai lea i Apia. O le malae vaalele i Fagalii, i se lipoti na faia se faaiuga e le faigamalo o le HRPP e le saogalemu Faleolo o ia Fagalii ona e laitiiti tele le malae vaalele ma puupuu i le tulaueleele ai ma malaga ese atu o vaalele ae vanu le itu i sasae. E le mafai ai ona faaumi atu. Ua maea ona saunoa muamua atu le alii Minisita ia Fiti Olo Vaai e mafai ona tanu le vanu lea e faaumi i ai le vaega e tulaueleele ai ia le malae vaalele. O le pusa oloa o lo o i ai fugafuga mamao lea na tauave na tauave faasolitulafono e faatau i atunuu Asia e tusa lona tau i figota sa i ai i totonu ma le $2.8 miliona tālā. O se faamaoniga o le tau atoa o se tupe e maua pe a faatauina i atunuu i fafo ma faamatuu ane lea e se alii loia mai le Ofisa o le Loia Sili Fuifui Ioane mo le Faamasinoga. O se tagatanuu mai Saina iā Qing Ping Yan, ua maea ona ia ioeina ona moliaga i lona taumafai lea e faatau ese atu i fafo le silia ma le 6,300 kilokalama o ia figota atoa ai ma se tino i tupe na ia ofoina i le tamaitai pule o le Matagaluega o Tiute e ave faanana ai nei figota uma e faatau atu i fafo. Ina ua taofia e le Ofisa o le Tiute le pusa oloa, sa alu le alii Saina lea i le tamaitai pule a sa i ai o ia o le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, le Afioga ia Matafeo Avalisa Fautualii, ma ave i ai se seleni e $5,000. Ma sa talia e Avalisa ma usu mai loa i le taeao na sosoo ai ma faalisiti e le Ofisa o le Tiute. O lea a taumafaiga na molia ai foi le alii ona o le taumafaiga e ave se tupe i se tagata faigaluega ma le manatu e ave lea tupe ae faasao mai ai o ia a mai lana soligatulafono lea toeitiiti maea mai. Tala faaiu, ua amata lava ona siitia i luga le tele o fuainumera o tagata Samoa o lo o fia malaga atu mo tafaoga i le faaiuga o le tausaga e asia aiga i Niu Sila ma faaalia ai lo latou le fiafia tele i le faaiuga a le Malo o Niu Sila e faaaoga lava na o le komipiuta ma le initaneti e faagaoioi ai a latou talosaga i ni pemita e malaga atu ai i Niu Sila e tafafao ma feiloai ai ma aiga ma uo i le vaitau o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Faaalia e le tinā o Salome Tutasi o Salelologa i Savaii o lo o fia malaga lona toalua e asia ona aiga i Niu Sila ma e vaivai le nanu ma e le iloa ia faaaoga le computer. Ma o lea la ua nofo lona toalua e vaavaai le la fanau ae malaga mai i Apia e saili se nofoaga e faaaoga ai se computer e faatumu ai ia le talosaga ma lafo i fafo, aemaise o le talaina ma faaliliuina o le tupe e faaulu ai ia le talosaga. Ua tele tele nei galuega na saunoa foi lea tinā lea na malaga mai o le Palemia o Niu Sila e le i mamao atu, ma o le taimi lea sa tatau ai e le Palemia o Samoa ona talanoa i le faigatā o lo o gafa ma tagata o le atunuu, ae le o le sau fai nugāuaiga ma ona nā ae le faia se fesoasoani i tagata o le atunuu. Na ave ni fesili i le Ofisa o Niu Sila i Apia i lea mataupu peitai e oo mai i le taimi o Talafou e le i maua mai lava ia se faamatalaga i le mataupu lenei. Tala la mo lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai, feiloai foi i le aso a taeao. Malo le saunoa i lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia, o lea ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu e tusa ai foi mo tatou tala fou. Ia, malo lava le tapena Atatanoa, malo foi le tautua atunuu, malo foi le fai o le faiva i lou manatu mai i le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ona paaga. Ia, ou te talitonu lava Atatanoa, ia, na o lau Afioga lava o lo o faatalitali mai ai paaga uma lava ona o le faamai o lo o tupu mai i le faaituau o le tatou media i Samoa, le aumaia tala sao pei ona e saunoa mai ai, ae aumaia tala e vevesi ai le atunuu. Ia, Atatanoa, lea foi na faanoi mai le afioga ia le fetalaiga ia Faatili, ia, e faapena foi ona talosaga mai le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia, pe mafai ona ia faaaogaina ia tatou talafou mai lau afioga i aemaise lava le aso nei, ia, po o le aso lua, ia, e whina le, ia, Moana News, ia, ona ou fai atu lea ua lelei, te talatalanoa atu ia Atatanoa, ia, a lea ua faanoi mai ia lenei polokalame, ia, o se tasi foi e sili ona tele lona lagolago i le finauina o le amiotonu, i le fetalaiga ia Faatili, ua le mauaina le igoa o le polokalame, ia, a lea ua avatu lava e Toleafoa ma le Maota o Samoa Viiga o le Atua e faasalalau atu ai tala moni, ia, pei o le tala atu lea Atatanoa Tesa, ae o lenei itula lea ua lata le taimi e alu ai Toleafoa e faigaluega, ia, lafo atu ia i lau Afioga i le Atatanoa Tesa e te saunoa, ia ma faauma mai le tatou polokalame. Ma le faaaloalo lava. Ia, ua lelei faafetai a Toleafoa, ia, faafetai foi i le tatou atunuu ia le faafofoga mai foi i lenei taeao, ia, ona ua tulalata foi le taimi e te agai ai, ia, i le i lau galuega, ia, ae faafetai atu Toleafoa mo lenei foi taeao i le tatou mafutaga ma le fesootaiga. Ia, manuia galuega o lenei aso, ia faapena foi ona ou oo atu, ia, i le paia maualuga o le tatou atunuu, i tama ma tinā matutua, ia, le laveloa o le tatou atunuu, ia, aemaise foi i latou o lo o i luga o upega tafailagi i le api o foliga, ia, ma le YouTube. Faafetai tele ia le faafogafoga mai. Ia, ae o lenei foi taeao pei ona saunoa ta, tal, pei ona e saunoa Toleafoa, ia, pei foi ona talosaga mai ia, ia le uso lena, ia, e, Faatili. Ia, pau lava le tulaga foi lele credit pea i nei i le polokalame o le Maota o Samoa, ia, o lo o mafai ona avatu ai ia le soosooina foi o tala mo sina foi tamalii. Ia, ae faafetai mo lenei aso Toleafoa, ia manuia ia galuega o lenei aso, manuteleina le tatou atunuu, ia i le faafogafoga mai, Ia, o le a faapea ona toe maua le avanoa i le aso a taeao, tatou toe feiloai ai foi, ia ma faaumiumi ai pea tatou tala, ae ia manuteleina le tatou atunuu i lenei aso. Faamalulu atu foi, te upu le tautamalii, ia faapena ia ona lafo i nuu le aiga. Faaloaloa ao alofa o le Atua i luga ia i tatou uma i lenei aso seia oo i le taeao a taeao. Faasoifua ia. Ia, soifua ia Atatanoa, ia, e le faaluaina le saunoaga a le Afioga i le Atatanoa Tesa, ia na ua faatofa aloaia atu ai le tatou polokalame. Manuia lava lenei aso, soifua Samoa, maiki se tatou pese, faauma le tatou polokalame, faafetai lava.